Tere ja tere tulemast! Täna lähme koos ühele põnevale rännakule ja meie sihtkohaks on maailma üks kõige lopsakam ja elust kihavam paik – vihmamets. Hakkame koos uurima, kuidas see kõik seal tegelikult toimib, alates maapinnast kuni kõige kõrgemate puulatvadeni välja. Okei. Alustuseks proovige korraks ette kujutada, et astute sisse ühte hiiglaslikku, lausa tohutu suurde kasvuhoonesse. See on täpselt see tunne, mis valdab siin vihmametsas. Soe, niiske, õhk on paksult veeauru täis. See ongi maailm, mis elab ja hingab pidevas soojuses ja niiskuses ja just see loobki need täiesti ainulaadsed tingimused eluks. Nii, sukeldumegi nüüd sellesse lõputuse rohelusesse ja kõigepealt vaatame, kus need metsad, mida tihti ka planeedi kopsudeks kutsutakse, üldse asuvad ja mis teeb nende kliima nii eriliseks. Vihmametsad on nagu selline roheline vöö ümber meie planeedi talje, otsesel ekvaatori lähedal. Ja kui me räägime maailma suurimatest, siis need leiame Lõuna-Ameerikast, Amazonese jõgikonnast, siis Aafrikast, Kongo jõgikonnast ja muidugi ka laialdaselt Kagu-Aasia saartelt. Aga nüüd jõuame ühe tõeliselt huvitava paradoksini. See on peaaegu nagu mõistatus. Kuidas on üldse võimalik, et selline uskumatu elurikkus ja lopsakus, et see kõik saab eksisteerida pinnasel, mis on tegelikult üllatavalt, toitainete vaene? Ja siin ongi selle saladuse lahendus. Mõelge korraks. Lehti langeb ja kõduneb seal ju pidevalt. Aga pinnas ise, see on ikkagi toitainete vaene. Miks? Sest elu vihmametsas on nii uskumatult kiire ja tihe, et kõik vabanevad toitained, need lihtsalt haaratakse uuesti kasutusse praegu momentaalselt. See on nagu looduse enda täiuslik ja üliefektiivne suletud ringlus. Siinkohal on oluline teada ka seda, et on olemas kaks peamist tüüpi vihmametsi. Esimene on ekvatoriaalne vihmamets. Seal on põhimõtteliselt ainult üks aastaaeg. Aasta läbi soe ja niiske. Vihma sajab peaaegu iga päev. Aga teine on troopiline vihmamets. Seal on selgelt kaks aastaaega. Üks väga märg vihmaperiood ja siis lühike kuivem periood. Okei, jätame kliimahetkeks seljad taha ja liigume taimed endi juurde, sest just siin läheb asi eriti põnevaks. Selles tihedas metsas on valgus kõige väärtuslikum ressurss üldse ja selle nimel käib taimede vahel halastamatu võidujooks. Ja üks karmimaid ellujäämisstrateegiaid on kindlasti kägiviigi puul. Kujutage ette, see taim alustab oma elu täiesti süütu seemnena teise puu oksal, aga siis hakkab ta oma juuri mööda tüve allapoole maapinna poole saatma. Ja aja jooksul need juured jämedenevad, põimuvad tiedalt ümber selle peremeespuu ja nad sõna otseses mõttes kägistavad ta surnuks. Kõik selleks, et võtta endale tema koht päikese käes. Päris karmeks. Ja siin on meil liiaanid. Vihmametsa tõelised kiirteed või ühendusteed. Need on puitunud vargade ronitaimed, mis kasutavad puidu lihtsalt tugedena, et jõuda võimalikult kiiresti sinna üles valguse kätte. Ja teate, need võivad kasvada sadu ja sadu meetreid pikaks, sidudes niimoodi puud omavahel üheks tihedaks võrgustikuks. Neid taimi siin tunnevad ilmselt paljud meist lillepoest. Need on epifüüdid ehk siis pealistaimed ja kõige kuulsam näide ongi orhidee. Nad on leidnud lihtsalt geniaalse viisi elamiseks. Nad kasvavad otse teiste puude okstel ja tüvedel, et olla valgusele lähemal. Aga mis on oluline, nad ei ole parasiidid. Oma vee ja toitained saavad nad otse vihmast ja õhust, lihtsalt kasutavad teist puud, korterina. Nii et kokkuvõttes meil on kaks täiesti geniaalset kohastumust eluks tihedas metsas. On liaanid, mis ronnivad valguse poole, ja on epifüüdid, mis lihtsalt, alustavadki oma elu juba seal kõrgemal. Aga teate, taimed on tegelikult ainult lava. Tõeline etendus enamik vihmametsa elust toimub just seal kõrgel puude otsas. Lähme vaatame, kes need kirevad ja tihtipeale väga häälekad elanikud siis on. Selles tihedas roheluses on ellujäämiseks põhimõtteliselt kaks peamist strateegiat. Ühed, nagu näiteks papagoid, peavad olema erksavärvilised ja häälekad. Miks? Sest liigikaaslased peavad ju neid üles leidma. Aga teised, nagu see madu siin, nemad on tõelised maskeeringumeistrid. Nende eesmärk on jääda täiesti märkamatuks nii oma vaenlastele kui ka muidugi saagile. Ja see seltskond seal üleval on lihtsalt uskumatud kirju. Seal on ahvid ja laisikud, tuhanded liigid linde, on madusid ja sisalikke ning need kuulsad erksavärvilised mürgikonnakesed. Ja sinna lisaks muidugi loendamatu hulk putukaid ja liblikaid.
see on päriselt ka nagu üks suur elusümfoonia. Võib-olla tundub, et see kõik on meist väga kaugel, eks? Aga tegelikult on see maailm meile palju lähemal, kui me arvame. Väga paljud aiad, mida me iga päev kasutame ja naudime, on pärit just nendest samadest metsadest. Alustame millestki, mida armastavad peaaegu kõik, šokolaadist. See siin on kakaopuuvili. Ja just selle sees olevatest ubadest ehk siis seemnetest valmistataksegi kakaod ja loomulikult meie lemmikšokolaadi. Või võtame midagi täiesti teistsugust, näiteks kummi. See looduslik kumm ehk kautšuk, millest tehakse kõike alates autorehvidest kuni kummikinnasteni, pärineb kautšukipuu piinmahlast ja seda kogutakse täitsa sarnaselt sellele, kuidas meil lastakse kasemahla. Ja selle lõhna, selle tunnevad vist küll paljud ära. Kaneel, mida me kasutame igasugustes küpsetistes ja jookides. See pole mitte midagi muud kui ühe vihmametsas kasvava puu kuivatatud koor. Nii et jah, see on täiesti otsene ühendus meie enda köögi ja kauge troopika vahel. Aga, ja siin on suur aga, kõik need kingitused, mida vihmamets meile pakub, on tegelikult väga haprad. Meie seos selle maailmaga on kahjuks toonud kaasa ka ühe väga tumeda ja murettekitava külje. See on maailm, mis sõna otseses mõttes kaob meie silme all. See siin on kahjuks tänapäeva kurb reaalsus. Vihmametsi rajutakse maha lihtsalt meeletu kiirusega. Neid hävitatakse, et teha ruumi põllumaale, karjamaadele või et lihtsalt saada sealt väärtuslikku puitu. Ja see roheline ookean asendub punase ja pruuni kõrbega. Ja me peame mõistma, et kaalul on palju enamat kui lihtsalt puud. Iga hävitatud metsahektaariga kaotame me liike, mida me pole isegi veel avastanud. Me kaotame potentsiaalseid uusi ravimeid ja, mis kõige olulisem, me kaotame ressursse, mis aitavad hoida tasakaalus kogu meie planeeti. See on lihtsalt asendamatu kadu. Ja see kõik viib meid meie teekonna lõppu. Ja tegelikult kõige olulisema küsimuseni üldse. Miks on siis ikkagi oluline neid vihmametsi kaitsta? Mida nende kadumine tähendab meie kõigi jaoks, isegi kui me elame neist tuhandete kilomeetrite kaugusel? See on küsimus, millele tasub mõelda. Aitäh teile!